Já, ég slýst þig á mestaröllum, erum við sáttur í lokdags? Nei, maður alls ekki sáttur með eitt stig. Við hefum vilja fá þrjú stig í dag. Þið byrjir leikinn svona kannski aðeins hægar. Káar geta fáið að vera með boltan í fyrirhálfleik. Komast yfir en eftir það þá einhvern veginn náði taktunum í leiknum og jafnið og gætu nú kannski að það tekið sigur hann í lokin? Já, þetta mark var bara óheppni. Það var eitthvað hik á okkur og við hefum að vera nær manninum. Nær Kenny sem setur hann fyrir, en við leiðum þeim aðeins að vera með boltan því að það var ekki mikið að frétta þeirra hjá þeim þegar þeir fá að vera með boltan og mér finnst upplegið fyrir leikinn vera virkilega gott og mér finnst það heppnast ágætlega en við bara hefum átt að nýta færin kannski betur þá þetta dottið fyrir okkur. Svona vorum aðeins að velta fyrir okkur hvort að orkan í upphafi hafi verið kannski tengslu við Evrópukeppnina, það er konar 15 leiki sem voru að spila deildinni síðast. Er erfitt leikmaður að vera að svissa svona milli leikstíla og keppna og fara Evrópukeppni og yfir í Íslandsmót á meistaravöllum? Nei, ég held ekki. Ég er allavega ekki fyrir mitt leiti. Maður er alltaf bara vel gírað þegar maður fer inn á völlin saman hvar það er. Þannig og við vorum virkilega vel gíraðir í dag og vildum halda okkur þarna uppi og fá þá 3 punkta í dag en því miður þá datt ekki. Sér leikur, það var svona undir lokinn, það var komin hasar á læti, var það eitthvað tíma hræddur að var eitthvað að fara að sjóða yfir þarna inn á vellinum? Menn voru mikið að hjálpa dómarunum? Já, leikirnir eru leitt skemmtilega eftir þannig og það er gaman þegar að vera kýtast og pínu æsingur. Bara, ká erum við virkilega gott lið og það hörku bara það hjá þeim og ég held að við náðum að matcha þá í baráttunni. Og menn, það er bara alveg klart mál að þó að þessi Evrópukeppni hafði fyrir höndum að þá er náttúrulega stóra augað vantarlega á Íslandsmeistaratitli og svona baráttunni þar. Já, við viljum stóra hluti í sumar og ætlum að gera okkur besta til að halda okkur upp í deildin, halda okkur á toppnum í deildinni og í toppbaráttunni og gera vel í Evrópudeildinni.